Ama ina ba talifusö, falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, da talau mangandrö. Nisuno nifolakhömi döimö Lowalangima Yesu Keriso, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu ba fa'omasiu ba wa'aurima, irege be khöma ginötö ba zi ma'ökhö andre ba wo'angerönusima taroma liu. Matou ndra'aga ba dangau, ya'ugö zame'e khöma fa'abölö ba fa'atuatua. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina, angerönuada ba zi ma'ökhö andre si no tefa'anö ba mbuku Wasiat, tuhonia ya'ia da'ö da tafohua wamatida. Te'odenedane ia moroi ba zura 2 Moze faza 12, ngawua 1 irugi zi 14. Ba si ya'ia angerönusida, ya'ia da'ö ba ngawua si 4. Imane taroma li Lowalangi. Ba na ambö fa'ato zi sambua omo, ba zi sara nono mbiribiri, ba ya muhalö awönia zi fahatö omo khönia, ba wanga'i zi sara, dali wa'ato niha, ha wa'ato zi tola mango'ori ya'ia, ba sara nono mbiribiri mihonogöi. Ira ama ina, ato ira talifusö si so fa'aboto ba dödö wanguma'ö, halöŵö wanörö tödö, ma owasa wamati, ba ma zui na lamane ia wanguma'ö perayaan keagamaan, tetandrösaigö ia ba gohitö dödö ba gamakhaita niha faoma Lowalangi. Na mu'abakhai'ö ia ba wamo'eluaha, so tölu zi tobali fangaboto ba dödö khöda ira ama ina wozu gamakhaita andrö. Si föföna, ya'ia da'ö gamakhaitada khö Lowalangi, ma gamakhaita ya'ita niha gulidanö khö Lowalangi. Ba si dua, ya'ia da'ö gamakhaitada ba nawöda niha gulidanö. Ba si tölu, ya'ia da'ö tetandrösaigö ia ma mofozu ia ba gamakhaita ba wa'aurida samösa. Ira ama ina ba talifusö, ba si tölu andre tebai toröi zambali. Ibe'e goroisania Lowalangi ba ndraono Gizera'eli, ba wamalua owasa fasa molo'ö goigoi si no ihonogöigö Lowalangi. Inötö fasa andrö ena'ö lafasao sumange sauri andrö ero-ero ngambatö, ba hiza goigoi andrö böi tobali fangabua ölö ba zi tosasa. Andrö wa iŵa'ö ba zura nibasoda mege, ena'ö orudu ira ngambatö zi samösa ma zi sambua andrö ba ngambatö si fagölö alisi khö. Baero da'ö ohitö dödö ba da'ö, ena'ö zamösana mu'angeraigö göi zoguna khö nawönia, ba hadia ia zabölö manandrösa ba zoguna andrö. Ira ama ina, oroisa Lowalangi andre fangaboto ba dödö khöda, lala wamatida niha Keriso, tenga ha ba gamakhaita niha khö Lowalangi manö aekhu ia. Taroma li me iŵa'ö, sangomasi'ö Lowalangi, ba no göi sangila mangomasi'ö awönia niha. Iŵa'ö nasa ba da'ö, böi ha soguna khönia zamösana i'angeraigö niha, moguna göi i'angeraigö soguna khö nawönia. Andrö börö da'ö ira ama ina, böi humulu dödö ba wolohi isö ba uso dödöda, ya faoma ta'angeraigö zoguna khö nawöda, ba soguna göi khöda ena'ö möi sumange Lowalangi. Yaduhu. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö andre Tua Yesu, ba wamahaö ya'aga, ba ba wame'e khöma fa'aboto ba dödö. Ohitö dödö, na itaria mafalua owasa wamati andrö, tenga sibai ha sanandrösa gamakhaitama ya'aga niha tanö fönau, ba no göi sanandrösa ba gamakhaitama ba nawöma niha gulidanö. Fa'anö daroma li andre ba dödöma, ba be khöma wa'abölö ba wamalua ya'ia. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owa ita, ya'ahowu.